Ahanba Maktada, Salai Story Channel Game Mahut Sinjaduna, Carolina Khaidem na ikokno na khurumchari. Ngasisu, nungairaba funga wari ama miyamgidamakta buduna lakchari. Wari asigi maming na Yek Thokba. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei. Hauzik wari asi hauzaraklage mayam punna taminarasi. Ngasiga thana numit kun mangani suri. Sayonbi ga langon ga pau phauna raktaba. Sayonbi chak ising chadana lona kaptuna lelakpa numit kunni hairakle. Nongmanini phawbudi sayonbi langon ga kainarabasu yare lapnaba ngamnani khalambani makalamna leijarambani. Adubu somda langon atopa nupi amaga haina singnabagi pau tabadagi sayonbi thawai khangwa waba haurakle amu. Sayonbi ngasidi langon gi nusi wakhalda khambanba amu haurakle. Magi ka manung aduda naisinduna khonjeldi thokta lona kaptuna awama cha khangba tamlabasu ngammu yadre awaba khangba. Langol gi yumdani langon gi mapa ahal jauna. Ipa ipu singna yaramdabadudine tawroidabani ibungu madu laiwa kawi lainabu hairamnaba wado khwaidagi chumlabani. Langol na tapna aibu bazigi wa hitokhrabro hitokte adubu nangsu magi wakhal kaukthokpa ngamnanaba chairibani ne aigisisu bajibu hanadi isa nabu yanarabadi karimta kaide harambadaine ibungo mina yadrabadi karidi pambai leiribage warasu khango nang nipa natro ha mi sungamkhrabadi nangsu penthokpa tamba taina isa ne isabu wahan bai base apangba pangdaba migi wakhal lamdam se nipa dagi nupi ne hena masing yambani nupi na ngasak pokpadawna poktan leiraba matam sidabu apama nupi khalo tawbatabu ngasi thokliba thawdoksei amuk thokloidaba mawongdadi nang sinba tai. Langondo magi kada mapidu tap tana tumina phamhori. Mapa ahan jawdu mangona leplaga leikhidraba mahaki loinabi kebi ge ayekpa mami mangona thetlaga leiriba duda mapi ira chena ngehak yengamlaga thoki. Somda sayonbido mamaga ningai sangdanaba haurakli. Sayonbigi mama chawbina Namaido khara ikayu ni bema nang nupado atopa nupi amaga haina sinakre haribado nang nanado tadabro ha nanado tadabra ba hauzik atopa kana amu kauraga nangona pause amuk tamhalu haibano ha ma nupi atopa amga luhongdori haribase aina haiba phawba thajaraktrabani na nang ima wase khanglakpaga samaina patlauna thadatpase sidi ayam nuaiti haima ado masibu nang nasana su yaraga hoi haineraga wasilo sinakriba natro numituda nupa masasu aikhoigi apambada yetloi masu masi phatte haiba khangauriduni mana henabu wakhal tasilakliba adudi imana takmanbagi hoi haikibane aina asukuina lainarapa nungsi maripu mikup amade hekta thadatpa yapra ha nungsi ba kaina ba haibase tapna marai turai khara tawnaraga kaina gadabane adubu sumaina khudakta tuknarodadi phat thadatpasidi ai suwasile ima aina sakcharaktribase numit kani surage tumaktribase kayam kuirage hai amadudi phajana tumi haiba pautai saksu phajana chanai haiba pautai ni mamana ba singa nasido thino ima thawriyan ge tawra mamana chakchana donati isang hauba chadong nati I ma thawriyan ge tawidi kanana haiba adura ai mangda urambai masidi ba mangdani ye karino basibo mapanda sayonbigi mapado morok phawna mangol jauna taribra mama nungsa saringai sida morok sei khara phau silaune mangon jawdu morok chu saithokna amunba haijing phaba morok hekpadi kuina liduna thamba yaido adubu haijing phadriba morok te helaga ne liduna thambadi yaroi ko imungdagi chawbina Kari praman panthaino sinamo tawrakliba praman sina praman nate koina haribase thabak amabu hekta khudakta hauba amadi khudakte hekta loisin thingjanba haibase afaba mai chade haibani ne gise nacha nupi do oina waraga tokani haibani ne aina haribase as mapagi praman ga hairi doga unthona chana khidreda nangdi kari da chanarani gya huiga lamhuiga sungman manade dana yet iba nangnabo zawbidu mapana tholi Huina huini lamhuini hai lamhui du su huini ne hai mana lamda lekhi bagi wani ne
yum khunu lam khunu sumana tawduna ho lamna lamgi khunu adagi yumna yumgi khunu yaroi nang ngamai bo aduna nasa nupido nangna hingthat thattana hatawrido yek thoknaba launa leinaba phatti hai sibu yengdana dum leire si haribro hingthat thatpa phatti haidana hai madu aina haino haibana tine hek hingthat thatpado tawnu miyoi bagi afaba wakhal nati haibani ne masa na wakhal tana dawni haibani ne madu migi adu pattana nusinari ngai duda yek thoknara medana bu nasa nupida hu haijindana khudakte hek mari thatpado phatti haibani ne yengu nasa nupido kuira ga ngawusmi helakhini ho nupa dudi ne atopa nupi ma haina sinakre haibani chawbigi wadu tabada sayon bidu magi thamoida langon bu khaman bagi chang khanghen amuk hengalakli imagi se aibu kallibra natraga hatoribra magi wahai sina thamoi se bihun pangchong chonghale nangna satlaga hangnuribra madu ha nangna haibada indaugi khujin phengaga libi nupi yemana sepjin sajinba pau nasa nupida tamsinbadi nate ko nangido ho adudi ne moi ba pa hek chatlaga hangbiro do paudo chummira lalira haibado sayon bido mapagi wadu tabada wakhal yangbagumna basina haisi sumdoini chumsa sumi ma ai wakhal daminaraga tapna lakthoknabasu yaribani ado sigi khukaina sidi ngaksamda higna hita lelakpagumbani chawbido pepa nganglaga thongalda thokri mangol jauna hai nangona natro aina moro phoksedana haibudubo chawbi khumdabida dum thoki sayonbi mapagi manakta tholai basiye nangbu chaksha tholodani bema nasakna sado yadre ni yingbaga basi aina tawrise laliro basi nasana ngamni haidare lepkhriba phirepto adum lepangam re yengoi bema aduina tiye basi noina yek thoknaba lungna leinaba yadi haibedogi ai ki tobani ibema napa wa haige yekki wa nakalda thamkisi namaga nangna tawribado soiko nupi noise yam ngami hana nupa masadugi su khara khangadobani wakhal taba angani ma kainarabasu lapnarabasu tapna kawba ngamnabra yengsi khalamabadi ha miyoi base wakhal amata manadabani ne bema kanagumba amana nungum thamoi kali aduga kanagumba miyoi amana lasingum thotli thamoido adubu thamoi sokanba waganba mi amadadi kainaba haibase khangbi yamna wagani bema maithongda awaba utaba minasu henbani awaba potum puba nipa masaduna numitudagi ngasi phawba karigi noida paw phoroktri ha thamoi maichak henba minasu henbani chaina uttaba lochinba ngamba namagi luzadaba wahai wata aduga nangi apangba wakhaldugi mahaini nangna si khamanbagi maisa amu phanglibadu noina tawribani tido yade noi hena sumaisa phanglakhini bazi ai wamata ngangkhidi numito imana ngakta haikibani ai karimata khanghaudre kharabudi khumki imabu kibadagi ibani yek thoknai su aina mangoda haidokhidi kaina bakibadagi mahadi aingonda loina haidokchabani bazi aina mabu nusi manbagi ibani yek thoknai haidokludabani nangna wamata ngangdabadugini mana wahi machet ama phawba numittudagi nangina nakongda taba phangan khidribado sayon bido mapi tarai langonbu hena sum khambalai sayon bido langonbu hanadagi hena nusirakli uninglakli matam khara haukhri sayon bido mapagi achumba wa khara tarubaduna langonda wakhal amuk onsinmagumna tawre haiba mama na khangli adubu sayon bigi mama aduk hakna hena phattaba mama amadi natti magidi machabu kanjabani macha kanbada phattabi ole haibaduni khul amadani khul aduda yek thoknaba pakhang amaga leisabi amaga sunu sinari adubu makhoi anigi imung aniti yek thoknarabasu kasu akaiba leite nungbu nungsinarabadi lawnau lainau hairi angang di yoklabasu yai haina thongna pibiri phagi tobiri adubu pakhang leisa ani dudi madu pamdri nongmani pakhang leisa ani du mapham amada unari tangbana leikada yum pan bai base yamna lubana leka aduga aikhoini na wakhal ta minari base mashina amuk ke na chawthok chei bani da leikana ta tangba laibak tabu tamlam drabadi adum thungna drene ko thungna da bata bani
पेंथोकपा हैबा पुक्चेल जावथोकपा ngamba अखोई असिगुंबा खिया थोलकपदा मसिगे फत्तबा सिदगे फना यामनदी मखुत पाइदुना चिंगथोकपदा मी फना यामनदी खनबा ngamgani yek loknabagi fatraba chatnabi sidagi leka makhoi ani do tuminna amuk lainai tangbana tapna amuk nangbo mina pokpa ngang yokpa ngamgadrane pamdeda ta tangba kana khangbano mitop miyan chana pokpa mo oiramdana sakchuga loina phaijai chatnani adudagi hena sathi babana kanma ngamdaba lainana naba mina pokpa mo oiram loirene ha Ibane dum mutlene hala yengbada agang duda laina do naramoba tangbaga lekagadu sitha sitha nokminari ani do awabong ha kangminai makhoi ani unaraba matungda masa masa gi yumda matom matomda hanarakpagi lambida lekadu sagona chingba sagol gari amada tumina tongli leka wakhalsu phungbangnari maramdi tangbaga makhoi ani nusi nusi kainarani khangbana lekadu tumina Nungsibana halubagi mahini chari basingasi nang aina nusi marina chetkibana somda tangbasu sagol gari amagi maningda tongli sagol gari thauba ahalduna tangbada yek thoknarabasu thungnau haina bu tamlabadine lai laktana thinglabsu thingmangam dau nate deibo ado khura aidi lungna leinaba pamde isa isuda soingamna poklakpado madu ma aina pamde wakhal khandaba mama mapa ekhoi anida ichagi phataba mahi lansinba thokani khura he raibo yek thoknabasu lungna leinaba bari da leideibo tingkhet la khetpagi wadi nate aikhoi maibam gi angang amana atopa maibam sagai ama lausilaktana amuk toiba wa thoknakhrebani hojik macha po emoi ni gi adubu hojik phogidi asoi angam amatta yaudana angang ani nakoli moi ani do khura madu laibak chum tawi yorini laibak phana poklakpa angangsu laina nganna lausinkhibagi thodok leitaba nate khura ahaldo sagol gari du thauri adubu tasengbadi tangba leikaga kainaba pamdabani kainaba sukiba thungnaba sukiba haibaduni leika amadi tangbagi wakhal numidangni leika do mamaga chak chari mapaga mabunga sunakalda chak chari mabung sanana adu oiragana afabani pa ma haina sinebrisiro khoimbe mage haima maje leika do swai lawi as tasauge hanam ta khanagi sida ai tasau songa chappa pamdi ai khoidi noigi yek thoknaba thoknadaba nungbu nungsinarabadine longna leinabada kari so kaiba leite haijakre nabung ai khoidi kainabagi maichakse karmai tawgedo khanglaeba mapa kunjona ising khuzai du thaklaga chaksa khom ma pairaga afabani padi yamna leida nangna yarabadi mangon ka halake macha ni pado yek thoknaba nupi macha amaga kainai haibra angang amale nupi duna mama na muk losin khre ye sanana oh agoi baji se nungsi nungonga karim khangjadabagi mong ma na nganglini ne tawrusi mama tamubina ibema tangbaga noi ani mari phatre haibase hojik noi na hojik tongnarakliba mong tuna tai phi subiyo dana nangonda phi toina piramba tangbana phi pirakhidre lapasu na asu ahawba yensang ama thongbada aigi magi ne haidana khaktana thinaramba pinaramba du su pinakhidre insang napi mahayama panbada tangbagi laikagi haidana khaktana thamnarambadu noi anina tumin lainarakpa haibase noi anigi mari phatrabani nungsinaba khakna afaba mari kaidau nungda semgatpa ngamloi nipana nupina phi sudanaba pirakpa hensang thongba lanaba hensang napi pinaba masigumba mayamsina ahenba mapangan kanba nungsi mari amasu hena semgatpa ngambani senyek punaba pinaba adai afaba kaya amanasu nungsi marida achetpa langdai ama chetna phochili kunjona aidi namagi wari se othong ikaireda aidi amata tarok tamnina sanaga mamaga du nokli adubu laikati nokpa kauri tangbaga kainarani khallubada laikana noktaba duda mabung sanado amuksa nungairaktra male ibema aikhoidi nangna phaba haibado yagadoribani ko kibusu phai adubu hena kibagi mangjabasu yamna leiko tacho ai maga luhongdabi sumaina sum pakrang laisabi oina khangnaraga leibana pharoitra adu yosiladi khangjilaktre daisu nongsu khajik chui numidang tangbado makokda khudaya makupaga thongagi konthongda mama halakpa ngairi
Tangba mama halakpa ngaijaragassu wakhaldi leikagi khalli. Kainarani khangna adum kainagadoribani ko nang aise. Nushibana hankibana apapatta karino kanthabagi tanjasu khangdokminabagi tanjasu phanghodre. Tangbagi mamana Ibungo nangdi nong maraksida ai ngairam libra. Ima halakpa ngairambani. Ado nangbu nong maraksidabu law yumna changasi loina chotlene. Tangba laidaba mama lukrabigi machani aduna tangba mi ngamjade pangal thokjade. Tangbagi achotpa maphido mayai kada khudai hongli. Mamana Ibungo kari yensang thongsigya. Ngasagi yelanga pirukado nani kombida pithoklamlaga magidagi kobi kharasi lawrakpani. Ima kobido chamthong adum thongasi. Kuireda ngagi manam kado namkhidaba ngari phawba he nini humni janaba ngamnanaba leiba ngamdedo. Ima na lai khuramido khurumanu ma leidabani. Hai phatte laidamadu haiganuni bungo. Ima ichagi nungaiba sarukto yoroktri tawrinine. Ima ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗ ꯊꯨꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝꯅꯤ ꯋꯥꯀꯠꯐꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯧꯗꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯡꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ Chakhumda mamado khudengda makhong chamli. Tangbado ensang malli. Mamado makhong chamna phadidu sumlaga mamaidu teithoklaga. Yek haibase yamna lubani. Adubu chatnabi amagumna yek hongdoknaraga launa leinabasu haurakle. Ima madudi moigido kainaba ngamdabagi yek hongdokli boiramni. Hojikti ibani khakta himinarabagumani. Nanauni baga na chega punna napana lairamlenda puraga chatkre. Ima atopa wari sasi wakhalsi hena wananaba amusilagum sima aduna aina hairibasi mina yadabadudi nang tawranu haige tawribani aigisi Ima ai mangonda kariso haiba ngamdeda yek thoknai nuaite sini haibado ai adum hoi hai aina su yai noi ani launa leinaba moigi ahalsingna su thingde karisu kaide hai adubo nupi mana nuaitrabadi yadrabadi Nakhoi anigi marisu karisu pharoi leminarabasu atopa nupi mayam amasu leiri ke tobage maraina wakhal chanaba yek thoknadaba ama laina tamjarabsini ke tobage Ima budo se thaukungbana hanba tare ai chakse thuna lusinarba taroklage Tangbado magi thamoida chaina piraba male wa hekta kanthokle Tangbado lekaga kainabadi pamde adubu lekana pamjaba wakhalda mahak yetpadi pamjade Nongmani Lekagi mapado langolgi yumda laklami. Langolgi mapa ahan jawdo kunjoga marup mapangni. Kuina unarudraba makhoi anido harauna lingona duna nokminari. Ahan jawda. Yamna nungaiba pauni. Itawbina purakliba pausi. Aidi imaudo masakpu yingningebo. Kunjona. Nongma ichanupido puraga laki tawbi. Masak matawgidi itawbigi mau oibada mai choptawba natreda. Karaidagi wanoi tawbi itawbina mi thagatawba nate adum phajaramani hoida mi phaba pami aidi sakti wakhalbu nungairabadine adum phaja thokpani ahan jawdo morada phamtharaga phamna khubak anido khuu anida pak launa tharaga phamsi tawbi as nungaireda maula kadoribise kunjodo morado machi haipe lengaga phamthana nungaite nei taw ibungogi pau tabado khangje tawribse taw yek thoknabagi wari ngakto oina tawradana phanabu nungairi ibungogi nupi mayungi pau bu taraga angakpa nupi machani madusu kainare hairaga numitudagi aniraksuna ukhidre haribusibu mane taw aikhoina wakhal khanaba tahore tawdosi ibungodadi yam kana phajana walusinaba pamjabani sumaina mayai thigangda khangthu thu dekpado madi wakhal warabajani aduna hojikti ichado nupidugi mawong aduna ngaholle kem khangenu dei tawbi thungnou talamda da tawribani khandi taw aina anoba nungaiba wari purak libasi
masi oina khana thoksido somda laika do tangmaga unari laikana natraga ta tangba ibani luhong lasi ado angang di pokrarisi ai nanga kaina bangam to mandi laika are bawa khalama layo ngahakta hungto hungjin tawduna aigi wakhambu wahangano arai boida tawrini aina tare tara thona khalibase ta tangba adubu ai nanga kaina rese haibadi haididana ngasi phawba aduna ina haribasi nangi chapchabi phire umalo haribase aina ai lawrasi ta tangba ibani luhong lasi ado angang di poise haribasi leka nang kaina basi kibra ta tangba ai gi punsi gi ahan banungsi base nangni aduga aroi basu nangna adum oigani ai gi thongna ngasi su bazi amadi ta chawna hapi moina adum yai ekhoi ta chawdi kaina base yam wabani nu buhairi kaina dringai asu warisinadi kaina radi kyang wani se khapkanu se leka sankara sajik jari base nangna kapado mo khongba mala maleba mangak singse loina thanga dana leirisi as talli he ta tang banang se phagi he ta thori aina ke se basida leka hau tai ta tang ba leka tai haibani nangbu ibema nangsu ekta khumbanal wa haige tawraga ba phare hairosi ado yamluba wadi hairakanu ko ta tang ba aruba wana ina haidisi yamna nushiba akiba taningdaba warini aina nangonda lidoribasi koi waino ta tang ba aina pamdabadi lirakanu ko ta tang ba leka aisi yam lariri haibasi mati nang khangi ko ai lukhrabi machane haibasi su nang khangi ko ai loin khangi kaidorage dubu ta tang ba ado aigi chile naw ahum shurame haibadi nang khangbra kaino ta tang ba nangi wari dubu kaino ta tang ba ai kok ngahundabida adum lirao aigi ichi amaga inaw ni pa amaga lerame ado ekhoi hana sumaina leramde ko ekhoi gi hana leramba yummai chakpada lekai gi angang ama sibadagi tatangba nangi wari do ai tu chungi lawasida umakhung asida phamlaga phajana liyo leka ga tangbaga do mana pungba upami makhung adu da phamlaga tangba do magi mapa mache amadi manaw ni pa lekhidabagi wari ga loinana lekai gi angang ama tangbagi yummai chakpada yaukhiba dugi wari lirai tangbana ekhoi lekai gi ipal manglim gi macha do bajina yum kupagi mateng khida pangnana ba kawbani isesu chakhumna chak insang thongle ado aigi naw ni pa thangjaga ipal gi macha ni pagado chak chari ngai yum thakta bajina kupliba i do chakhumna tasilakpadagi khoigi yummai chakhi baji inaw ni pa amadi ipal gi macha do kan mangam khide isesu achakpa yum gi manungta inaw ni pa lothukpa changbada makhoi mari punna maina loina chakhi baji su kumthaba nang hodre do pukchel pikpa ipalna khunda wakache thangalaga macha boy khoina thawoina kauraga hatpani haiduna ekhoi gi lejeramba low inkol loina lawduna macha gi thawai gi mamalga unakhi palna ekhoina leirido mai chakhodaba awangi sangoidani leka inkol machet amadi khulna aigi mingda khara handok pirami ipalna aduda yensang na pi khara thari imana ke thelda yonanaba ta tangba ai nanga kaina bangam loye ta tangba ado nangdi kaina rebasu ki de haido kaigino nushiba kaina badaki hena mamal tangba ipa iche amadi inawgi maichak aingonda phangkhrabasidi lao ta tangba aina bu chena ko ninge somdana sayon bigi mamaga mapaga du khatnari mangol jauna hai nang inakta uwa yam ngalakadu morok sina namituda churu ne silakani haribusini nachin ethi thiredana migi angangdubu atopa nupi amaga haina sina khredana nasa nupi da doglawne hekta haijiledana pharaini hojikti nangondagi marai hena kanba nasa nupi se ising jotaba nura maledana masaga je hojikti sak sadabadagi ado aina haibado ma thajadre ba mapa nang amukta nupa do nupi amataga haina singna dedana haibiyoba nupi amaga haina singna khre hairubagi nasa nupi duna nupa do khangnung amuk nungsirakpane ba khamban bagi nasa nupi do karai dele hoge as amangonda ngasai kai phamisini tu mangon jawdu macha nupi de yengaga
Ibema, Naman Harisibu, Nangu Tazaribro. Namadi, Atay the Chin Tirabasu, Nangonadi, Oi the Bangang Loida. As Karino Mopana Mohabibisibo. Aina Harising say Tazahanga no Habene Haba. Hey, Nasano Piggy, Mommy Queen say, Aiki go. Ibema, Naman Harisay, Amata Tazagan. Mananga si Pabona Wanda, away Bamatang the Bani. Nipado, Atopanupiama, Hida Signary, Sisu, Nangonda Hayo than a Harisini. Sayon Bina Bazi, Aina Hazariba Wase, Pagita had begun. I say am the way Bazi. Jaubido, Masanu Pigi Manata Jangai, Aduga Sayon Bigi Manata Pamteraga. Ibema, Langondo, Karamta Kim Tahinadi. Adubu, Yek Manaba, Longa Lane Basi, E Manaba Goy. E Manarabasu, E Tuna the Bakawi. Who amaga Tinsinaba Goy. Ma, Atopanupi Amaga Highness in a Hibado. Adugumba, Kalimata Lady. Pare, Ai, Maga Una never the Silagi. Adubunang, Wakaltao Guibema, Nang Wakaltao. Langon, Nupiga Highness in Nedi. Adubu, Nangi Oi Bayadaba, Hibasima de Labani. I didn't say, Ichana de Harakadoribani. Mapado Jangai. Mama, Nang Tokro. I Nasanupi say, a papa wari sagi. Nang, a papa takpa hidrene. Ibema. Dari Bazi. Ibema. Yek Thoknaba si, Yamna Patabani. Namana Pakachabagi ado, Ngangi Nangwe Kangja the Bagiwani. Ado, Namagi Sisu, Jumlibani. Bazi, I saw Adu Kang Baduna. I maga Kaineraga Haribasini. Adubo, Karigi no Kang. Mana Topanupi Amaga Highness in the Bagi Pau Taraga. I Karigas, worry but the Bazi. Mapado, Tapnamatomta. Ludo Rita. Tunaba Supamdaba. Kainaba Supamdaba Hibaduni Magisisu. Langondo, Atopanupiga Highness in Navalate Hibaduda, Sayon Bidu, Wakal Karayang Jerry. Adubu Som the Langondo, Kunjogi Machanupi Topa Amaga, Highness in Nabagi, Wa Ayokri. Langondi, Sayon Bida Sinkrabani Pani, Aduga Langonesu, Singilbo Koida Jakri. Kunjogi Yumdani, Laikana. Bazi, Akobazi Dondi, Kari Haige. A Pabato Babu, Kari Haini Gibima. Nipado, Yek Thoknai Haidana, Nupidana, Wahimaka, Amapau Bahadamdana, Moy Anigi no Shimarido. Young Lensaru to Dekpadona, Pop Launa to Deklamlaga, 2 minutes like Kramaline. Amuktang Unaraga, Wakaltana Bayaba Mounda, Wado, Lucinabagita Jadusu, Nupi Mayum the Pibidra Male. I show me Nikaino, ha, Kainaba Kaishi, Wakraba Potnikay. Nupi Machine Yamnasum Kainera Paduda, Kainama Jackson, Kangmungam Lapagiwan. As Lim the Hebazi Suba. Taso the guy like Bazia Nangi Koida, Amtako, I am hungry. Karino ni Bima, Nabung Laga, Igi Koika Odi, Karianing Limno. Koi say, Kakpayadre. Nahaya Mali, Koikapasi. Nama say, Aisha Navada, Awaboidina. As Bazia, Nang the Sina, I am what? I am quizzing Elda, Amtonogi. Hoi hoi. ID, Nahaduga Mutang, Sakang Makang Nahaning in a Bima do idea. Ahalaman Marakta, Hypet Unabaduna diaro. Aduga, Yeksu hang now Sanwanido. Kaino Baje, Yek hang behind there. Nipa Mayundo, Kari Yek no. Hai, Hagishum Tawani, Nipado, Mangani. Bazie, Nang Pagi Yamtai, huh? Lekado, Manau Nupi Single Gimanata Jangai. Bazitonga, Moisamang Puli, Yum Paring Sana, Samnana Lake, Taina Al Singi Yum Sarolni. Singeldo, Taring Chagli. Singeldo Lega Ubada, Harana Noklaga. Icha, Singzum the Sasi. Kuide, Isili now Singzugazamina Kidaba. Somda Yek Thoknaba Rang Horiganda. Icha, Aiga, Haine Haibanipada, Maga Khangnaba Nupida, Yek Thoknarami, Adugi, Kainabani Haidu Chumdoira. Hoi, Chummi, Moy Mama Pana, Yek Khangnapagini. Mamana, Moy Anigi Nusi Marido, Lauri Yan Badona, Yantat Piruraba Mali, Numidu the Gilangondo, Nupiduga, Amutang Thoknabagi Tanja, Amuk Power Pibiki Mali Nupiduna. Nupido, Pukchapi singer, Yam Tina Pukchapi. Langondo, Nupidugi Kaina Machakta, Narungani Sweden. A Pauba, Naudra Jaketo Bagi, Noita Tangbasiga, Kaina Bagam Dribasini. Ado, Imabazi, Amadita Zona, a Timbaga Tamlam Labadi, Aita Tangbaga Kaina Rumgani. Aduga Isu, Kaina Machak, Nahing Papangam Lamla.
ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯦꯜꯂꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯅꯤꯗ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯌꯦꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ ꯎꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯒ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯅ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯗ ꯃꯥꯒ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯒꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯅ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯣꯠꯈꯤꯗꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯩꯆꯠ ꯊꯕꯥꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯆꯦꯅꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯗꯣ ꯂꯣꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ 이반이 까이너버 기버기 하이독다버네나 아도 마 아이보 타모시는 누시라버수 시게 와이시 도세 마나 아이보 타모시는 누시람라가디 타와이가 장가 랍나버금 랍나리버세 랍나버금 람로이다 아이 호직수 마기 까이너미 짝항리버니 시게 아이나 마세 낭원다 하이에드나 낭 아이보라나 로그누고 그이기노 이보 아이 라우디에 ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯊꯊꯗꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅꯒ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯟꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯅ ꯎꯍꯟꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯆꯝꯊꯣꯛꯐꯝ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯁꯤꯡꯌꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯞꯈꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕꯨ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯁꯠꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯈꯣ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯞꯅꯔꯒꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯈꯝꯃꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ नुमिदांग अमनी सायोल्द तुमदे मागी कागी थोनाव मयादा तुमिन्ना अतियादा थोकलिबा थाजा मचेत की मनाक्ता पिकना ngalliba सजिक थबा मानबा थवाई सिंगी थवाई थवान मिचाक अदुदा मितकुप्तना अइना कयामुक हेना लालुबगिनो मतम माना असुमना सुम हौख्रगा अइना माबो निंगसिंगबे हेलकलिबा उनिंगबा हेलकलिबा सोहिबा सिंग थोकलमदना इदोम तुमिन्ना लिसिलगे खनबा ngamlaktriba ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜꯍꯜꯂꯦꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗ ꯐꯝꯂꯤ अयुक्नी मपादो मंगोन मैखु चिंगलगा मंगोल जाउना है ममा नंग होदोरप वासे मतांग मतम ममा सुंगचा चादबगुमन तविने कराय फी अमोनबम तपुरो बाजीने सिजिनरेंब उपुसे अमुक्त मिरांग कन्थोक्सी अदुगा पुखरीदा अमुक्त थादसी
Sumnasu yadre muktoiba. Nasa nupi se, nupadugi wakal amuk khalakpa male haibani ne aina harise. Aduna thuna taluwangi machani pa ama leibadu maduda thajakrasi haiwani. Sayonbido hojiksu thonang mayada phamlaga thongal mayada hauriba leihau pambida tongiba sendrang sing aduda yenglambadagi chawbigi wadu tabada somda sayonbido masamana yungi. Kaino khoi mana ngangli basibo ma khali wa khansibu karino ba. Somda mapada Sobia karino nangna thabak ama tawbada hekta hathu tawsilakli basibo ha nangna nasa nupi se thabi mare loina urabro ha hui yen oina urabraba natraga ngang se mangak samda thauri ma punchilaga hui dauna koi chingching laga purodana nang masana mayum paning ma matamna panjasani maduda nangna yumda sungtham thamba yadrabagi mawong ama tawsilakli bado madu torokano chawbi madu aina oina sarokani ko ho nasa nupi se amadugi wakal khalakpa male haibane ha khaningaga khanjasanu khaningraga toksanu noi adina tawribado yamna soikrabani kaw angang amata sunataba aduga chahi 15 ki angang masya khaiduknabagumna migi masadubu kayamnano noi adina ikaiba pibadana tana wahalam duribse ha sayumbidu thoglai aduga mapada tapna bazi adugido ai mongonamta sikduk chahauge hai tangsu tumina dum layu adu kuina nungsinaraga nangna nupa machadugi yek khangloidaba nate yekti nangna lodini haiba aina hana khangbajani bazi aina milam nubadunara matamna sum haukhraga ningamdaba ikaiba pindaba na langkoi chansalakli aigi thamoi hakchangsida nangna lalamnina nangna ningamlaktaba haibasidi masana dum tabani ibema nipa machadudi nangona singlamna ningahana ningthina bhajana noi ani amuktanga unaduna singduknaramlabadi noi ani wakhalsu yangnaramgani nipa machadurasu nang magi thamoida yeklaga leiramloi nangsu ngasi natumta ningamlaktribado adusu koklamgani ibema nupana su oisanu nupina su oisanu nupida nupada nusiba minambase yamna phattabani wasaknabasu yamna phatti aina adu tawraba ada tawraba ai adu oijage ai ada oijage haidana maduna tungda yum palaga angang oiba ngamdaba angang kaiba angang poklaga siba yauribani nupasu chap mane nupasu yumban mari afabo oigande aduna nangbu thamoi singna nusijaba mida wasaklaba matungda minambiba haibase nangi khwaidagi ahanba asoiba khongthang chawina ho adudi yek thopagi ne kainari base hai nang tubine leyo nangna thakpa langdagi ne nasa nupina mayum palabasu machauba phangloi base bazi maga yek thoknabagi aina lapthokpane haibadudi aina su bazida aduga mana aibu yamna nusibagi anirak suna unaba kibane maramdi amuk hana unarabadi amuk hanjinarani haidana hai natomta nate yek launabada kiribasi masu kiramlabadi kamaina tawni ha nang khaklo singlibase madi yamna pangbro ha mana hena wakhal taramlabadi kamaina tawbana soiribadi nang natro ha nang natraba yek lolibado aduga hakna henjinna waramdaba sayonbigi wakhal thamoido ngasidi mapagi phajaba achumba wahai pautak kayana sayonbigi manakongda singjayerari sayonbidu langonbu amukke hena uningbana langtakna halle sayonbidu mapagi mamangda ikainu shiyanana hikhi kablai mama chawbina sayonbigi maringchumda pairaga ibema napana saudana yare lenjumdaga pairakanu nangna ingonda phaba miyoibagi phajaba wakhalon amata takpi tambidabagi aina nomagi ningamdaba helakpane aina lale haibase ai sana khanglabane hojikti ima ado mana nangbu nungsiramlabadi ma nangbu unabala oidra haiba taningde ima nangna manguda ngangkhisekiba wahai khodadubu mana aibo amukana unabala ningkhidro ha aina manguda minamduna ngangkhiba wahai kayaduna ma aingonda kayamna warongna mamit anidagi mapitana kapki aingonda warongna yenglaga adubu ma aigi ma yenglaga aigi mai kanbada ma aingonda wahai ma phawa phungdoklamdana aina lalabasu masana masabu aranba tahanjakibane mana kapchabadana ai amadi imagi pakum oikibane magi lepalaitana tarakhiba pirangtuna ma singbani pade ma aibu thaboi sida nungsiba misak amane nubituda aina mangonda utkiba
minamba athiba thogalonduna ai ngasidi yamna ningamlaktabane ai mabu yamna uninge ima ai mabu uninge Mama Chaubi wa ngangde macha nupi de yenglaga tuminna lepli aduba mangol chauti Chaubi du sauna khana yengli Chaubi gi pukja pikpa masagi da khanba wakhal gi langda thuraba macha nupi gi ngasi gi mawong aduna Chaubi du mangol chaugi mamangda langondo amukta una thoknaba tawro aduga nangi soikiba singdo amukta ngakpina ba haijaram Sayon bidu mama de yenglaga kappadi lepte Somda singel do langon ga luhongbagi matam leple tangbaso lekagi manakta chinglemna laktuna awat apata na bayaubini lekana tangbada akhoi maga baji ga so sakhangna wota tangbana imaga baji ga gisakpudi lona ure hojikte nangna madu hairibado madu yadri aina imaga baji ga do ikai khumna je aduna hojik unaba yade is pakhumdi haikraba yumdagi khallaga laglibra khangdeba adudi akhoi baji ton hoida akhoi single ka wari sasilao akhoi ta sokhakni nipasi nahada aduna nangna mateng yam pangdawani adune ina khunba imungdi mi yamna poktabani aduga laireba khoina angang yokpa ngamdabagi pokpakiba is ho ibani na mayam poga loiri yek thokera thoigera Makhoi ani do phagi tawna dana single gi manakta changnai nongmani langol gi manakta sayon bina angang ama tharaktuna amukta unase hairi langol su hoyena khumki angang ni pa macha duda nongmani ni leiraga sayon bidu langon ga makhoi ani gi aroiba unakhiba mafam aduda unari sayon bidu langon gi manakta phamlabasu wangang bangam jidri langona tapna ai luhongdore Sayon bidu swai lawi. Ha, kari hai bata lango. Ai luhong dore. Warai pot pukre. Kaida, kanaga, pauga mata hairakti na. Paudo, haiba yaba missing da di loina hai. Oh, ado, ai ngonda di haiba yada ba. Nangonda haiba haiba se, ai nangbu singna bani khale. Laman kumbani khale. Aduna, tumina dum lo shilaga haidan tawbani. Kay numita hongdoy no. Hanak thasidani. Sayon bido hik kaple. Ay nangwa da yam lali talangwa. Nanakta laklaga awa masakse kharaku kaja khalaga. Naphamdagi hena awa bani balakpagum na thoklari. Karigi wadoy na nangde waba yadre dana nokna chakraba natra. Aduga aibana waja horasano. Nung marakta thadaramba mingshilamagum. Nangi pukchel do. Kharati pik malishayo pukchil do khara chawna hingba tamsi talangon nangna chummagine nasi aina nalakta lale hai balak chari basi nang yamna lale shayo ningthina wakhal taminaram basu yabane numito aduga khara nganna khangjaram labadi nangna aibu adu khakni ikaiba piramdrabasu ishana khakna khongfam do handuk charamgani lanbadi nang yamna lalabani shayo nangna yet lokpaki Ay loina khangi talangon ngasidi ay loina khangi talangon nusida bahanjana bas oireroi khangi ngasidi matam su hela yamna oireroi maramdi ay ga hojik luhonga doribado yek thoknadi aduga ma ay bu pamda basu tawde nang ay gi wari taraga shigelna ay bu chikna konduna thamkre aduga ay nangonda waroba leiramla basu hojikti ay gi awaba bu ising ki piduna muthat piba mahak leirabanina ay Nangi wakasu kauba kuire da sayonbi. Langondo nakanda hape lai thoklaga ngasai makai khamduna thamlamba mitki pidu sintharakduna lona tai thokli. Langondo mapi tai thoklaga mu. Nangai gi luhong balakpado. Ai yarabani. Ngana dum lau ko. Ai chanan ba tawrage sayo. Sayon bidu henna khonjan thokna kablai adubu sayon bidi langonda paukhum amata piba ngamtri. Piningba paukhum amadi hangningba wahangsu langongi wahai singduna sayonbi wahang amadi paukhumsu langonda mitki pina wahangoina hangdari paukhum oina pirari sayonbi do langona ahangba maphamda matomda thalambadi pamda langondu matomda lona kapna sayonbi dagi tapna khumpham handorakli
Sayonbigi nakongdagi langongi khongthanggi makhol tapna tapna mami samlakli. Sayonbigi kappagi khonjensu langongi nakongdagi tapna tapna khonjal mami sam.